Mancaliak rajo lah tagolek, bagolek di dalam kapa, nan badan sagadang kabo tidua. Galak mamandang Sutan Palembang, bakato Sutan sakutiko, dangakan bana lah di rajo, caliak iduik sakali ko. Kapuyan batang cubadak diambiak dibalah duo, di lahia Sutan sorang nan bacakak, di batin mamak sato juo. Di batin niniaknyo sato juo, itu bana katonyo kini, den bilang samaso itu, Mak Alun nan niniak kanduang. Dalam batin niniak batenggang, kato sampai samaso itu, nyo ambiak cincin di jari, nyo kilekkan cincin ka rajo, tasirok darah di dado, mancaliak kilek cincin inyo. Cincin karamat ka namonyo, baitu bana malahnyo kini, dek mancaliak malah cincin takilek, lamak anggoto lah katujuahnyo, baitu bana malah kini, diambiak kaki nan sabalah. Nyo pijak malah kaki sabalah, nyo nyatokan sabalun nyato, adokan sabalun ado, dirikan balun tadiri, iyo angguik sarato jo katonyo. Nyo suntie malah rajo kilangan basi, sato nyo suntie maso itu, balakak pisak sarawa, manyuto lalu ka kapalo, lah suntie duo lah diak kanduang. Lah rajo lah tangadi. Lah suntie duo rajo kilangan basi, sabalah nyo lantiangkan ka dalam lauik, sabalah ka dalam rimbo. Nan lapeh ka dalam lauik, manuruik kaba rang dahulu, manjadi lumbo-lumbo putiah. Nan lapeh malah ka dalam rimbo, co itu juo kecek nan didanga, manjadi siamang putiah di Co itu bana malahnyo kini, lah mati rajo kilangan basi, lah abih malah isi kapa tu, salain dari mamak kanduang inyo. Nyo caliak mamak nan takabek, takabek di kamar masin, kaki kateh kapalo turun, muncuangnyo tampek aia ludah, puseknyo tampek abu rokok, lutuiknyo tampek panarahan. Lah salamo molah 11 taun, kok tak aja bapantang mati, alah pai Sutan ka sinan, lah nyo caliak mamak kanduangnyo, kironyo mamak dek kanduang inyo, sadangnyo lalok lah maso itu. Indak babanak mamak kanduang, ndak ado pikiran liau, tak pakai garak jo raso, ndak jaleh ambo kamari, itu bana katonyo kini. Indak tahu baso awak sadang marasai, sadang manangguang caro iko, itu bana katonyo kini. Baliau nak lah ngalok lamak juo, Tuan. Inyo nak lalok lamak juo, itu bana katonyo kini. Bauji mamak kanduang ko, diuji loyang timbagonyo, kok lai asanyo rajo juo. Kok lai barasa putiah juo, kok rajo turun tumurun, kok putiah sunduik basunduik, nyo ambiak basi nan aluih, nyo baka ka kamar masin mamak nan sadang lalok bana, nyo uji mamak kanduang inyo. Sungguah ijau malah basi nyo baka, nyo antak talingo mamak, mamak nan sadang lalok bana, mandasia tibo di talingo, manguliek mamak sadang lalok, tajago mamak dek inyo. Mancaliak mamak ka Sutan sinan bakato maso itu, inyo nan sadang ka takabek, indak ko ang yuang tahu di ambo, indak ang danga baritonyo sajak dahulu sampai kini. Co itu bana katonyo kini, di siang dapek paramisi, baraniang sampai ka kamar masin, lai jaleh di ang kini, baso ambo jago di siko lah salamo 11 taun. Manjawab Sutan urang Palembang, iyo tahu ambo lai kini, baso angku jago di siko, tapi lalok angku nan model lalok angku co lalok kalalawa, kaki ka ateh kapalo turun. Iyo angku jago di siko salamo 11 taun, muncuang angku tampek aia ludah, kok pusek tampek abu rokok, lutuik lah tampek panarahan, kaki bakabek kaduonyo. Tangan rang andua ka balakang, makan sabuah dengan babi, mamarentah angku tu namonyo, itu bana katonyo Sutan. Mandanga kato caro itu, manggaretang mamak kanduang tadi sadang takabek lo bagak juo, jan ang ulang yuang duo kali, dicancang-cancang sikaladi ka ulu mangkok dibandakan, jan ang ulang kato tadi manyangkak bulu mandangakan. Bakato Sutan urang Palembang, ambo tahu di bagak angku, ambo tahu di dareh angku, rantai ketek indak taputuih, co itu bana kato Sutan. Nyo elo lah rantai nan di Sutan, nyo rantun jo tangan kida, lah putuih rantai pangabek, tatagak mamak di nan lapang, lo ambiak padang si jinawi. Sato dapek padang di mamak, lo pacah sakali langkah tigo, lo elo suruik lah bak batanang, kalau pabuntak dek bayang-bayang, kalau pasingkek dek unguah duya, waang den pancuang yuang ari kini. Indak ang danga dek yuang baritonyo, ang den bunuah di ari kini, co itu bana katonyo lai, nyo pancuang Sutan urang Palembang, sato nyo pancuang Sutan tadi, mamak kontennyo yo nan mamancuang. Sato nyo pancuang jaleh-jaleh, agak sajo dek Sutan urang Palembang, iyo indak ka manduo, kandak alah, indak ka lamo wak den di bacakak, maso pancobaan di mamak ko nyo tahan sajo, padang tibo, padang ka tibonyo nantinyo. Nyo sonsong malah padang ka datang, tibo di kaniang maso itu, balakak tibo di kaniangnyo, bunyi manggado lah bawak mati, bunyi manokok lah pinggan karang, lah ka mauyie umpalo begu, baguluang padang ka puntiangnyo, mahariak Sutan Palembang. Bakato di sinan Sutan Rajo Bujang, kok tak talok ang yuang dimakan basi, kok tak dimakannyo dimalelo, kito cubo yuang lambuik malambuikkan, mandanga kato caro itu, kok itu nan kandak angku. Kandak buliah pintak balakunyo, cubo lambuik malambuikkan, bagolek Sutan Palembang, sato bagolek Sutan Palembang, nyo susun kaki di Rajo Bujang, nyo nyatokan sabalun nyato, nyo adokan sabalun ado, tasabuik maso dahulunyo. Danga diang Sutan baru tibo, kok tak mati ang ambo lambuikkan, tak iko yuang nan Sutan Rajo Bujang, indak kakak di linduang bulan, tak rang sumando ambo tuangku rajo tuo. Indak padusi ambo candayani, baitu bana katonyo kini, tak mamak ambo nan tuangku Rajo Mambang, urang ulia iduik-iduik, mauni pulo banuara. Kok tak mati Sutan di ambo, tak ambo malah nan ayah candai alui, tak kamanakan ambo Sutan Palembang, tasabuik sacaro itu, kato sampai ka nyo lambuikkan, lah galak Sutan nyo lambuikkan. Sato lah galak Sutan Palembang, tak talok sabagai juo, bunyi kararaknyo kamar masin, jan ka bintu banteh indak, jan ka bariang guriah tidak, manguliek jangek kanai basi. Bakato Sutan Palembang, lah panek ku ambo di bagala, bagaleh lo panek ari, lah panek lo ambo di saba, babaleh sakali kini, bagolek lo angku ambo lambuikkan, co itu kato Sutan tadi. Di sinan Sutan ka manyaru pulo, nyo nyatokan sagalo basangkutan, kok tak mati angku di ambo kini, tak iko nan Sutan Palembang, tak kamanakan Sutan Rajo Bujang, tak niniak ambo tuangku Rajo Mambang. Indak anak di Putiah Linduang Bulan, tak anak tuangku Rajo Tuo, indak tunangan ambo candai alui, anak di Putiah Candayani, co itu katonyo kini, kato sampai samaso itu. Sato lah mulai malah nyo lambuikkan, nyo ambiak jo tangan kida, nyo ampekan ka kamar masin, tabanam tulang rusuak mamak, mangaluah mamak lah diak kanduang. Lah kasakitan ai. Bakato di sinan Sutan Rajo Bujang, onde nak kanduang Sutan nan datang, co ulang baliak kato ang tadi, kurang tadanga nan dek ambo. Mandanga kato caro itu, kok itu molah nan angku tanyo, kok tak mati angku dek ambo, memang agak lambek ambo lambuikkan, tak iko Sutan rang Palembang. Tadanga tapek caro itu, sakali lalu di lolon tadanga, baru nyo tahu baso Sutan Palembang, anak tuangku Rajo Tuo, anak di Putiah Linduang Bulan. Baru nyo tahu molah kini, onde nak kanduang Sutan Palembang, kamanakan ambo molah waang buyuang, lai lah ilang ka bacari nak ei. Lai lah ilang nak ka bacari, lai tabanam ka basalam, itu bana katonyo kini lah gadang malah kironyo Sutan, iyo kamanakan mamak kontannyo, co itu bana katonyo kini. Kok iyo nak kamanakan kontan mamak kanduang, indak tabado iyo nak dak tatangguang, memang lambek buyuang lambuikkan, dak tatahan di mamak sakik rusuak, tolonglah ubek dek yuang rusuak mamak. Tolonglah ubek rusuak mamak, indak tabado dek yuang ka sakiknyo, co itu bana katonyo kini. Sadang di Sutan malah rang Palembang den bilang samaso itu. Maalunlah Sutan sakutiko, mandanga mamak lah manangih. Barunyo ambiak mamak kanduang, nyo resek sajo sambia lalu, lah sehat rusuak jo samulo, sinan lah galak mamak inyo. Ondeh nak kanduang Sutan Palembang, iyo karamat Sutan kini. Kini co iko lah di Sutan, babaliak lai nak kito ka kampuang, lah lamo nak eyang iyo tadagak, tadagak di korong kampuang, lah tampak-tampak mintuo ang, lah tampak-tampak candai aluih, co itu bana kato inyo, takana di mandeang iyo juo. Mandanga kato mamak tadi, manjawab Sutan Palembang, danga di mamak sabananyo, kok iyo kito ka babaliak batanyo ambo ka mamak, ado juo si kapia di kampuang ko, ado juo nan bagak dari iko, salain dari Kilangan Basi. Kok ado kito turuik juo, sia bana nan paliang dari, ondeh nak kanduang Sutan Palembang, cacaliak diang ka tanah tapi, lieklah anjuang paranginan, lah tagak bandera putiah, tandonyo urang tak malawan. Tak elok dikaja juo, kini kito babaliak pulang, lah kito pulang ka kampuang, lah lambek mamak tadagak, ondeh nak ai babaliak pulang, kito piliah ka panagak rancak, itu bana kato mamaknyo. Manjawab Sutan Palembang, kalau kito babaliak pulang, indak paralu kito jo kapa, elok kito malah jo pelang gadang, toangkek layie katujuannyo, tosaru angin di balakang. Salasai rancak palayaran, kalau jo kapa kito pulang, mamak bodoh wak den ko pandie, indak nan tahu sorang juo, kurang aie tak ditambah aie, kurang minyak tak ditambah minyak, tantunyo paneh masin kapa. Kok malatuih kapa tangah lauik, mamak takuruang di kamar masin, ambo tarapuang di lauik, tan ka sainggo jangalan lah, oh mamak, eh. Olah badan lah kito, eh. Mandanga kato kamanakan berang sakali, mamak kanduang ang nan indak kini ka babana, indak ado pangana elok. Ang kato nan ambo tak pandai karajo masin, karajo ambo nan tak tahu, sabaleh taun ambo jago sinan. Kini co iko lah di mamak, memang sabaleh taun mamak jago di sinan, tapi bukan baraja sacaro masin, mamak takabek malah di sinan. Kaki kateh, kapalo turun, adang makan mamak, adang indak makan, sabuah dengan babi, karajo bilolo mamak pandai. Dek panek yo tangka jo bagigi, dek sutan mamatahkan juo, dek mamak talabiah tangkanyo taruih ka kamar masin kapa. Dek panek resek ka maresek, lah taresek candonyo engkol masin, baitu bana malanyo kini, dek caliak urang dolu sinan maiduikkan, dek panek mancubo juo, lah iduik masin kapa gadang. Masin iduik gigi lah masuak, indak tangguang lari kapa tu, badantang-dantang dek tali sauah, mano nan lapuak putuih juo, itu bana samaso itu, nan den etong kapa nan gadang, kapa maaruang lah lauik lapeh. Kapa maaruang lauik lapeh, ndak tangguang kancang lari kapa, tapi mancaliak bakenyo sutan di ateh, inyo di dek sado mancaliak, mancaliak ilia jo mudiak, lari kapa indaknyo agak. Dang-adang sutan lah cameh, dang-adang pulau kanyo antaknyo, tandonyo mamak balun pandai, sadang mangamodi lai balun pandai, co itu bana malah kini. Mamak di dalam kamar masin, nan sutan tantu di ateh, sutan lah bantuak jadi kapten, cameh badan indak tabado. Lah duo ari duo malam, ka cukuik ari duo ari, ka cukuik malam duo malam, lah agak lain bunyi masin kapa, lah agak masiak bunyi suaronyo. Mamakiak Sutan Palembang, o mamak capeklah kalua, bialah kapanyo nak ancua, pokoknyo kito lai salamat. Baitu bana kato Sutan, lah kuatir mandanga bunyi masin. Lah batingkah bunyinyo kini, dang-adang api nan tibo, dang-adang molah kapa tak tagak, co itu bana katonyo kini. Dek paneh talabiah paneh, den bilang Sutan rang Palembang. Dek talabiah paneh masin kapa, malang tak dapek ka ditulak, mujua tak dapek ka diraiah, alah lah malang tibonyo kini, lah malatuih masin kapa gadang, co itu bana malah kini. Saparo pai, saparo baliak, saparo jalan baru tajalang, malatuih masin kapa gadang, mamak tabanam samo jo kapa, Sutan tarang apuang lah dek kanduang. Lah tangah lah lauik. Ah, manangih Sutan di. Oh, tangah lauik, tangah lauik. Panjaik Cino dicinokan ambiak panjang aik, saku bangaju lah kini bangaru, diiyokan pitaruah kawan mak. Ah, nan dahulu lah dek kanduang. Lah manangih Sutan, baranganang-baranang Sutan, samo songorang aia mato bapaniak putuih mamak nan indak ka picang ayo, sainggo jalannyo dapek pulang indak tajanglang korongkang. Ampuang mamak. Oh, indak tacapai dek mak. Oh, tanah tapi, tanah tapi. Panjang jembangatan, pasago ngompong nan di ati oba, lotiang bangasi capeklah bangadai, ka manolong buliah tajalang tuan. Ah, tanah tangah api lah, oh tuan. Sadang baranganang, ranang juo sadang baranganang, samo songorang tabayang bangayang, korongkang ampuang tampak-tampak omah, dek di rumah jaleh-jaleh obah, Pak Malinteh sadang baranang, tangah lauik tibo lai uparanggang. Adang nak kanduang iyo buyuang. Lah tibo lai uparang gadang, sato tibo uparang wakatu itu malewek uparang gadang putiah alunnyo dari tangah manjawab sinan Sutan Palembang manyuaro di dalam lauik. Oh niniak uparang gadang pado manangguang caro kini, rancaklah bunuah jo parang tu pado marasai caro iko niniak. Ah, mandanga Sutan manangih caro itu, makato sinan uparang wakatu itu nyo pandai bakato nan sabananyo nan uparang niniak kontennyo manyarupo. Kini co iko di nak kanduang mangaluang ka niniak bunuah, kini naiaklah ka pungguang niniak, niniak antakan sampai pulang. Bakato di sinan Sutan Palembang, niniak dangakan bana mangalo ambo sampai pulang, niniak antakan, antakan ambo ka tanah tapi ko kampuang niniak iko namonyo, niniak. Kampuang apo iko namonyo itu bana katonyo kini, danga di niniak sabananyo. Lai tasabuik bagak niniak rajo di tapi ko lai, kok dari kecek urang. Kok iyo lai bagak niniak rajo di siko, anta ambo ka tapi, balun namuah babaliak pulang, sabalun tabao nan den japuik.